Ḥusin Uḥyun, d acu d ccfawat i k-d-yeqqimen deg wallaɣ-ik ɣef yimawlan-ik? Imawlan-iw llan d ddunit-iw. Asmi mmuten, icebba Rebbi tekfa ddunit. Ccfaya i yi-d-iqqimen d ttrebga-nsen, d leḥnana-nsen, yakk d teqbaylit-nsen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma tesɛuḍ lweqt, ulac d acu ad txedmeḍ yes, neɣ le temps vide-inek, anda i tḥemmleḍ ad tesɛeddiḍ? Di lɣaba, ttṣeggideɣ. Tettṣeggideḍ. Ḥusin Uḥyun, tesɛiḍ imdukkal neɣ amdakkel leɛmer-ik i iqerben ar ɣur-k, imi tḥekkuḍ leɣbayen-ik, i tettafeḍ ar yidis-ik u yettaf-ik ar yidis-is? Mačči d yiwen, mačči d sin. Leḥbab-iw, aṭas i sɛiɣ leḥbab-iw. Win umi ḥekkuɣ leɣbayen-iw, qerbeɣ-t mliḥ, Remḍan Sadat, neɣra akkenni, nexdem akkenni, u mazal-aɣ akkenni. Tanemmirt. Addal neɣ le sport i tḥemmleḍ neɣ i txeddmeḍ, Ḥusin Uḥyun? Nekk addal i xeddmeɣ, xeddmeɣ le handball. Addal i ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ d lfutbol. Amkan i tettafeḍ iman-ik aṭas? Di tmurt, deg udrar, deg wasif, di lɣaba. Din i ttafeɣ mliḥ iman-iw. Ma neffeɣ i lfen, anda i yettaf Ḥusin Uḥyun iman-is? Ttafeɣ iman-iw di lxedma-inu tis snat. Ttdawiɣ imuḍan, sɣarayeɣ, u ttafeɣ iman-iw, ma kan d-nniɣ, di tmurt daɣen. Ma nuɣal ar deffir di tudert-inek, kra iseggasen, neɣ aṭas iseggasen ar deffir, tella tɣawsa Ḥusin yebɣa ad tt-ibeddel di tudert-is? Neɣ yendem fell-as di tudert-ines? Ur sɛiɣ d acu i ndemmeɣ, balak di tudert-iw, bɣiɣ ad beddleɣ, ad d-rreɣ imawlan-iw. D ayaki. Ahat, d acu d taɣawsa i tkerheḍ deg yiman-ik? Deg yiman-iw? Ur ẓriɣ ara. Wanect-agi, balak stehzayeɣ di kra leḥwayeǧ, mbeɛd ttndameɣ, d aya. I tɣawsa i tḥemmleḍ deg yiman-ik aṭas? Ayen ḥemmleɣ, tedduɣ di lebɣi i medden. Taki cukkeɣ ḥemmleɣ-tt daɣen mliḥ. Ma nruḥ ar wayen nniḍen irkelli, lmakla i iḥemmel ad tt-yečč aṭas Ḥusin? Ḥemmleɣ seksu. Seksu akken ma yella. Kullec, sous toutes ses formes. Ur tɛegguḍ ara. Ur ɛegguɣ ara deg-s. Lemtel neɣ amedya s teqbaylit i tessexdameḍ aṭas di tudert-ik, neɣ i yeddan ɣef tudert-ik? Ṣṣyada ṣṣbeḥ i tt-ferqen, aḥlil imeɣban yeṭṭsen. Ɛiwed-as-d. Ṣṣyada ṣṣbeḥ i tt-ferqen, aḥlil imeɣban yeṭṭsen. Waki d yiwen umedya qqareɣ-t, axaṭer Iṛumyen qqaren le monde appartient à ceux qui se lèvent tôt. Donc, nekkni s teqbaylit akka, ṣṣyada ṣṣbeḥ i tt-ferqen, aḥlil imeɣban yeṭṭsen. Win d-ikkren ad iqḍu taɣawsa-s, win yeṭṭsen alamma d azal, qqaren-ak ssuq d ṣṣbeḥ. Ssuq d ṣṣbeḥ. Ur neqḍi lerbaḥ futen-t, ala. Akka. Tirga n Ḥusin Uḥyun? Tirga-inu am tirga n medden akk, ssarameɣ ad nɛic di lehna. Ssarameɣ ad nesɛu aḥric-nneɣ am nekkni am medden. Ssarameɣ talwit, u ssarameɣ aṭṭan ad t-ibɛed Rebbi ɣef medden akk. Ncallah. Taɣawsa i ibeddlen tudert n Ḥusin? Taɣawsa i ibeddlen tudert-iw d lehlak. Xaṭer ulac di ddunit ayen i yeɛzizen annect n tezmert. Win ma truḥ tezmert, iruḥ-as kullec. Pour ça, ilaq ad sen-iniɣ i lɣaci, ttḥadaret iman-nwen, ulac i yecban tazmert di ddunit. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ḥusin Uḥyun. Akka, wagi d udem nniḍen, Ḥusin Uḥyun.